Hello hawi dawt vialte hna, kan YouTube channel in nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Tuni cu June thla ninga le niruk i Kawlram chung kahdohnak kong tlawmpal ka rak chim ṭhan lai. Nizan June thla niruk zinglei suimilam 10 hrawnghrang ah khan Kawl ralkap le CDF Mindat kar ah kahdohnak fak ngaingai a chuak ṭhan i Kawl ralkap lei in minung 50 hrawnghrang an thi i hliamhma a pumi zong tampi an um tiah theih a si. CDF lei in minung pathum an thi ve i a dang pakul hrawnghrang zong hliamhma an tuar ve tiah theih a si. Cun nizan tihni June thla ninga ah khan Irrawaddy tiva hrawn ah a ummi khua pakhat cu zinglei deihlan deuh ah Kawl ralkap nih an kah hna i mipi lei in minung pakul hrawng an thi tiah theih a si. Anmah Kawl ralkap media MRTV nih cun terrorist minung pathum kan thah hna tiah thawngthanhnak an tuah nain local media nih a langhter ning ahcun mipi lei a thimi hi minung pathum si loin an dihlak ah minung pakul renglo an thi tiah an langhter ve. Cun Kayah State Demoso peng zongah tu hi KNDF le Kawl ralkap pehtlai in an i kap cuahmah rih tiah theih a si. Kawl ralkap nih hriamnam ngan in heh tiah an kah hna caah nizan ah khan KNDF lei in minung pakhat nunnak zong a liam tiah theih a si. Cun Demoso khuachung i a ummi Khrihfa biakinn pakhat zong hriamnam ngan in Kawl ralkap nih an kah i a rawk dih. Cun cu lengah mipi umnak inn le lo zong Kawl ralkap nih zeimawzat mei in an khanghpiak hna tiah theih a si. A kan lengtu vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.